Barai bali barabisi nigo basegetirwe kwenekeria wananchi amagendero boikaranu heli kwegendereria orogongo gukwana chingake humwana siasa Walter Chanua emirana negatia bagaka kurwase bunge ya Burabu nigo bamuchire obaraime ye kaunti ya Nyamira asabuliro mugavana kubenekeria wananchi amagendero anene ogokini obolimi obabange kuruburabu babegete ogosemeli omori kito Polycarp Okara norbotirwa senchira yoboikirano. Chanua uyole neheganga yokubule kirgo kyobugavana kurwase kaunti ya Nyamira nigo aumerana amo nerombe ya abasacha kurwase chiwadi Johnson meye bunge yega ya Burabu kirenga kire yokorosa na kubeka umusingi wa siasa ose bobachiro wanene bole bosyo maito bugambi bokogwa no bugambi soko nyora muntu atali kubulionde era amanyete nga ninche naende ninche bweka igo ni banko barangerimba boli una tokonya kwenda guchosiga iga esikurecho if we agree to move together monga advice na kito. Chanua nigagendere ko bagakobaherera abananchi kurwase tinsemechiga una okuratera kwa magendere meye kaunti Nyamira na kukoirere ero manyene gutwale byagaso yogotaka kubakonya ngarigere ringe kaunti yaito nere wanting political leadership nere go take charge na kirene ngokora bono guikaga igese nara konyira abantu bande sikogalia mbwatoke ekebago ikyo ngira nego jase itogaga onye bokombe mochomiri na botoko bochomera gaigaka alafu naende torosio bokombe bonde tochake kulima tokole gas tobeke foundation ilinda abana baito ababono bale bosieito baje konyora se bakwige kama tukagoje ese nginja malimo buna boko nyagokia Nyamira barimo bagendera gokia ukwanera igoro yobolemi nanene obo abamenye kurwasaja iga bagendera ko bagobeko gosemeria se bole asenga kientambe Chanua nigatebire inse yoborai bwaye na tukunyara kwa bagakwenekia okorongeya ebinte byachire bolega nanene obolemi kurwase kaunti ya Nyamira eli abalemi abega konyora obwaita. For instance abantu beski muga na batugi bechiombe na bakonyora ngombe ibere aba kabuna aba engombe necho yasere ngego chaya engombe there about 100,000 150 times 700 ni renga lakini yende serikali iwanete wake budget mara moja alafu ngoko engombe yemo elingo 2028 ngoko engombe yemo serikali emo oliye ntangani kwangiraniria na uyu ndenera guchimu etinde chabe chao kosa na bewe natayo that's how we prosper our economy engombe ngoko engombe ngima lakini kwangiraniria emo oliye yemo the very fast bonds echiombe elie litoro engombe yese ko baigabo na boko nyole skimu ngima twatware chombe nigitambo kuri gati abagaka bega bagendere ko bakogokera kurwase tinsemechiga asibamuganirie onyega gutukunyara ko bagagochorwa kwenekia kulia chira arachikunyara ko bagagwikirania na sabono batebire mbatukunyara ko bakomoko boko elio koba eliogo lie kaunti yeiga ya Nyamira galia igotogo saba tataba kwe ase program yao o fulfill mangana iyo you initiate, you coordinate and you evaluate as a county yonse wakwanire buya igoro yemeroberi yao Nyamira emejando tobwate Nyamira tolenda udina very good resources, natural resources chinyinge abantu baito baburabu find a way that totware ngendo ko civic education abantu bamanye meaning ye kura and the power of a vote is very important. One elio intubuna to kwana iga engo kwanare chisa pamukane se usieri garati se one time se omwana ito Dr. Fred Okeno Matiangi sana ginko ripoti rigetoseni kyo wanjite kya Gatembe kurumaiga ase bunge yega ya Burabu imeye kaunti ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp Okara.